Кадерле кескәй дуҫтарым, мин һеҙгә башҡорт халыҡ әкиәте «Убыр әбейҙе» уҡып ишеттермәксемен. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Борон заманда, кәзә полковник, һарыҡ офицер булған заманда йәшәгән ти бер әбей менән бер бабай. Уларҙың булған ти 4 ҡыҙы. Улар береһенән береһе матур, уңған булғандар ти. Шулай йәшәп ятҡанда, әбей менән бабай икенсе ауылға ҡунаҡҡа китергә булғандар ти. 4 ҡыҙҙы 4 яҡтарына ултыртып, үҙҙәре ҡунаҡҡа киткәс, нимәләр эшләргә, өйҙө нисек ҡарарға, ашарға нисек бешерергә өйрәтә башлағандар ти. Утты һүндермәгеҙ, бесәйгә һуҡмағыҙ, бер-берегеҙҙе тыңлағыҙ тигәндәр ти. Ҡыҙҙар үҙҙәре генә ҡалыуҙан файҙаланып, бер-береһенән уҙҙырып шаярҙылар ти. Кискә табан ғына бутҡа бешереп ашанылар ти. Бесәйҙәре бер туҡтауһыҙ мырылдап бутҡа һорап йөрөй ти. Күрәһең, уның да майлы бутҡанан ауыҙ иткеһе килгәндер инде. Ҡыҙҙарҙың асыуы килеп, ата-әсәләренең бесәйгә һуҡмағыҙ тигән һүҙҙәрен онотоп, ҡалаҡ менән бесәйҙең башына тондорҙолар ти. Бесәйгә һуғыуҙары булды ти, уттары һүнде лә ҡуйҙы ти. Ҡыҙҙар нимә эшләргә белмәй аптыраштылар ти, илаштылар ти, шунан ут эҙләргә сығып киттеләр ти. Беренсе ҡыҙы менән икенсе ҡыҙы эй баралар ти, эй баралай ти. Бер кешелә лә ут күренмәй ти. 2 бәләкәй ҡыҙ апаларының ҡайтҡанын көтөп өйҙә ултырып ҡалдылар ти. Тегеләре йөрөй торғас, йыраҡта, тауҙар араһында йымылдап ҡына янған ут күреп ҡалдылар ти. Баралар, һаман барып етә алмайҙар ти. Барып етһәләр, был тау араһындағы мәмерйә булып сыҡты ти. Инделәр ти тегеләр. Бында бер әбей йөн иләп ултыра икән ти. Иҫәнлек һаулыҡ һорашҡас, 2 ҡыҙ бер тауыштан: «Әбекәйем, беҙгә ут ҡына биреп ебәр инде. Әсәйемдәр ҡунаҡҡа киткәйне. Беҙ улар әйткәнсе эшләмәгәйнек, утыбыҙ һүнде» тигәндәр. Хәҙер бер ерҙән дә ут таба алмайбыҙ тип ялбарҙылар ти. Әбей уларға: «Ут бирәм, тик һеҙ берәр итәк көл алып сығығыҙ ҙа үҙегеҙҙең юлығыҙға һибеп барығыҙ. Мин ошо юл буйлап һеҙҙең янға иптәшкә ҡунырға барырмын» тип әйтте ти. Ҡыҙҙар әбей әйткәнсе эшләнеләр ти. Кис булғас, берәү ишек шаҡыны ти. Ҡыҙҙар ҡараһа, теге әбей килгән ти. Өйгә инеп бер аҙ ултырғас, әбей: «Балаҡайҙарым, миңә әбей кешегә урынды мейес башына йылы урынға һалығыҙ» тип әйтте ти. Ҡыҙҙар шулай иткәндәр. Әбей төндә ғыштыр нимәлер кимерә башланы ти. Оло ҡыҙ уянғанда: «Әбей, нимә кимерәһең?» тип һорай икән. Әбей уға: «Йоҡла, ҡыҙым, йоҡла. Мин бабайындан ҡалған ҡаты ғотоно кимерәм әле» тип әйтте ти. Әбей был ваҡытта бәләкәй ҡыҙҙы ашап ятҡан булған ти. Әбей ашап бөткән дә, ҡыҙҙар арлы-бирле йоҡонан торғансы ҡайтып та киткән ти. Иртәгәһенә тағы ла килеп, тағы ла бер ҡыҙҙы ашап китте ти был убырлыҡ әбей. Ҡалған 2 ҡыҙ илаштылар да, убыр әбейҙән нисек ҡотолоу өсөн ҡулдарына тараҡ, көҙгө, ҡайраҡ алып ҡасып сығып киттеләр ти. Әбей 3-нсө көнгә лә ҡыҙҙы ашарға өмөт тотоп килде ти. Килһә, ней күҙҙәре менән күрһен, ҡыҙҙар ҡасып киткән ти. Әбей асыуынан тегеләй бәрелде, былай бәрелде лә, килегә ултырып төйгөс менән ҡыуып ҡыҙҙарҙың артынан төштө ти. Эй бара ти был, эй бара ти. Бара торғас, бармаҡ башындай ғына булып, ҡыҙҙар күренеп ҡалдылар ти. Әбей килеһен тағы ла шәберәк ҡыуалап, ҡыҙҙарҙы ашайым тип, ҙур өмөт менән ауыҙ һыуҙарын йотоп шәберәк китте ти. Ҡыҙҙар ҙа әбейҙе күреп ҡалдылар ти. Ҙур ҡыҙ башы аша ҡайраҡты ташлағайны ти. Түбәһе күккә олғашҡан, күгәреп ятҡан тау барлыҡҡа килде ти. Әбей тырмашып был тау аша сыҡҡансы, ҡыҙҙар байтағара китеп тә өлгөрҙөләр ти. Әбей йән фарманға тағы ла ҡыуа башлаған. Инде ҡыуып еттем генә тигәндә, ҡыҙ башы аша тараҡты ташлап ебәргән ти. Ташлағайны, ҡара урман хасил булды ти. Әбей бынан сыҡҡансы, ҡыҙҙар тағы ла әллә ни тиклем юл үтеп киттеләр ти. Убыр ҡыҙҙарҙың хәйләһен белеп ҡала ла, барлыҡ көсө менән уларҙың артынан саба башлай ти. Инде тоттам ғына тигәндә, ҡыҙ башы аша көҙгөнө ташланы ти. Йәйрәп ятҡан диңгеҙ барлыҡҡа килде ти. Әбей диңгеҙҙең теге яғынан ҡыҙҙарға ҡысҡыра ти. «Балаҡайҙарым, һеҙ нисек сыҡтығыҙ?
ярдәм итегез, мин һеҙгә теймәйем, тип ҡысҡырҙы ти. Ҡыҙҙар, муйыныбыҙға таш баулап, йөҙөк тә сыҡтык, тип әйттеләр ти. Әбей тиҙ генә муйынына көс етмәҫлек таш бауланы ла ти, һыуға һикерҙе ти. Һикергәйне, шундуҡ батты ла ҡуйҙы ти. Шулай итеп, дөмөктө ти был ҡәһәрен. Ҡыҙҙар яйлап ҡына үҙ юлдары менән киттеләр ти. Бәләкәй ҡыҙ бер ваҡыт һыуһаным тип илай башлаған ти. Апайы уға түҙ инде туғаным, бында эсергә ярамай. Ат тояғы урынынан эсһәң, ат булырһың. Һыйыр тояғы урынынан эсһәң, һыйыр булырһың тигән ти. Ҡыҙ түҙмәгән, кәзә тояғы урынынан эскән дә ҡуйған ти. Шул ваҡытта был матур ҡыҙ мә тип торған ап-аҡ кәзәгә әйләнде лә ҡуйҙы ти. Олоғыҙ эй йыланы ти. Шунан аҡ кәзәне етәкләп ары китте ти. Эй баралар ти булар, эй баралар ти. Шулай бара торғас, бер кешегә осрағандар ти. Һорашып, ҡыҙҙың хәлен белгән ти баяғы кеше. Ул кеше сауҙагәр булған икән. Шунан был сауҙагәр теге ҡыҙға үҙенә кәләшлеккә килергә димләй башлаған. Ҡыҙ уға: «Кәзәмде һуймаҫ, рәнйетмәҫ булһаң барам», тип әйтте ти. Ә теге сауҙагәрҙең өйҙә ут сәсеп торған бисәһе бар икән. Донъя көтә башлағандар ти былар шулай ҡыштыр-ғыштыр ғына итеп. Бер ваҡыт сауҙагәрҙең оло бисәһе ауырып китте ти. Күрәҙәсенән ҡаратһа, күрәҙәсе аҡ кәзәгеҙ бар икән. Шуны һуйып йөрәген ашатһаң, һап-һау булырһың, тип әйтте ти. Оло бисә ҡайтҡанда, бер нәмәгә ҡарамай кәзәне һуйырға йәһәтләй башлаған ти. Ҡыҙ ни эшләргә лә белмәй илап кәзә менән аңлашырға сыҡты ти. Кәзәһе телгә килеп: «Илама, апаҡайым, илама. Тик минең һөйәктәремде ташлама, ҡыҫтырып ҡуй», тип әйтте ти. Кәзәне һуйғандар, ашағандар ти. Ҡыҙ һөйәктәрҙе йыйып алып, сепрәккә төрөп, туғаны әйткәнсе эшләп ҡуйҙы ти. Бер ваҡыт ҡараһа, аҡ сепрәктәге һөйәктәр юҡ булған ти. Ул һөйәктәр ҡошҡа әйләнеп, осҡандар ҙа киткәндәр ти. Бер заман баҙарға сауҙагәр янына бик моңло итеп бер ҡош һайрап ебәргән ти. Шунда май һатып торған сауҙагәр был ҡошҡа бер йомғаҡ май биреп ебәрҙе ти. Ҡош, теге ҡыҙ бит инде ул, осоп барып апайының ауыҙына майҙы төшөрөп китте ти. Быны күреп оло ҡатын пыр туҙҙы ти. Ҡошҡа үҙенә лә май килтереүҙе талап итте ти. Ҡош энә һатып торған кеше янына килеп, тағы ла бик матур итеп һайрап ебәргән ти. Һатыусы был ҡошто йәлләп бер ҡап энә биргән ти. Ҡош апаһы торған өй янына осоп барған да, өйөрөлөп һайрай башлаған ти. Оло ҡатын ауыҙын ҙур итеп асып: «Бына миңә ҡош килде, ауыҙыма май һала икән», тип абына һөрөнә тышҡа йүгереп сыҡты ти. Ҡош тиҙ генә бер ҡап энәне ҡатындың ауыҙына төшөрҙө лә үҙе осто ла китте ти. Ә теге яуыз ҡатын шул ерҙә сәнселеп үлде лә ҡуйҙы ти. Шул көндән башлап ҡоштоң апаһы көндәшенең яуызлығынан ҡотолоп, тынысланып йәшәй башланы ти. Ә ҡош апаһын иртән һайрап йоҡонан уята ти, кис һайрап йоҡлата икән ти. Шулай итеп, әле һаман да береһе бай бисә, икенсеһе ҡош булып йәшәп яталар ти был меҫкен генә балалар.